Það eru fulltrúar frá milli 30 og 40 stofnunum og það eru svona á listanum sem að þið hafið fengið að þá eru þetta 70 verkefni á þessum lista sem að eru hér kynnt í dag en þetta er einungis lítið brot af því vísinda og nýsköpunarstarfi sem framfer í landinu. Vaka er evrósku viðburður, hann er haldinn hér á sama dag í borgum og bæjum í Evrópu undir nafninu Researchers Night eða sem við köllum þá dagur evróska vísindamannsins og það er mannvegisáætlun Evrópusambandsins sem að styrkir þennan viðburð og við fáum styrk til þess að halda þennan viðburð.
ánægilega heiður að fá að tilkynna viðurkenningu Rannís fyrir vísindamiðlun.